Heddiw mae Cystadleuaeth Pêl-Rwyd yr Urdd. Mae'r cystadleuaeth yn un pwysig ofnadwy i adran chwaraeon yr Urdd gan fod ysgolion a plant Cymru cael dod at ei gilydd i cystadlu yn erbyn ysgolion gwahanol. Mae safon y gystadleuaeth yn uchel ofnadwy leni, mae ysgolion o ledled Cymru yn dod. Mae yna dros 1,500 o ferched yn cystadlu, gyda'r 120 o dimau yr mwyaf da ni erioed wedi cael. Mae heddiw'n diwrnod arbennig a heddiw'n chwarae dy pobl ar draws Cymru cyfan. O'n i'n chwarae a siarad efo merch o Gorllewin Cymru a wedi gadael ysgol am 7 o bore heddiw, jyst i chwarae Pêl-Rwyd. Mae heddiw'n bwysig iawn i ni fel tîm, oherwydd ni yw pencampwyr ein ardal, so mae'n neis i arbrofi yn erbyn tîmoedd gwahanol Cymru mwyn gweld beth yw ein safon. Mae pencampwriaeth fel hyn a chynrychioli'r ysgol yn bwysig iawn. O ganlyniad i chwarae i tîm yr ysgol, dwi'n chwarae ar ôl ysgol i tîm oedolion sy'n brofiad anhygoel. I wneud yn dda yn y pencampwriaeth, mae rhaid cael tîm chi'n gallu dibynnu arno. Mae tîm Rweden yn gweithio gyda'n gilydd a ni ddim yn gweiddian ein gilydd, ni'n helpu. Un o'r pethau dda am tîm Llynhario, ni'n gallu chwarae am rhywbeth o safleoedd, ond hefyd ni'n chwarae gêm sy'n gyflym iawn a yn ymarfer mae hynny'n rhywbeth ni'n gwneud lot. Fi'n eitha dda ar y cwrt gyda fi'n bach, ond ni'n gallu gwibio'n gyflym a wneud i fe amddiffynydd rhedeg allan o wynt. Fel tîm, rydyn ni'n dod ymlaen yn dda iawn a ni'n deall ein gilydd. So pan ni'n chwarae, ni wastad yn gwybod ble mae y chwaraewyr arall ar y cwrt a ni'n jyst yn joio. Ni wedi cael lot o hwyl heddiw oherwydd ni'n gystadlu gyda ffrindiau a hefyd mae'r safon o cystadleuaeth yn wych. Dwi'n hollol maes garmol yn Gogledd Cymru a i cyrraedd yr anterfynol allan o 48 ysgolion, dwi'n mor falch, dwi'n mor proud o pawb, a ni'n gweithio mor galed a maes garmol ydy'r gorau.